bagai coba kai o coba o ini syarat Tripura o jotono cini Tripura sarang no korja cini sikla ban no korja cini buri bodol no korja cini employee no korja jotono tini no koroi bubak rani eman no mukhan khaijani bagai sing tini jotono yakri baksa kha baksa kai dokora jak takukte bukutcho bubak rani eman kabo bubak rani eman greater Tripura land tamni bagai greater Tripura land na greater Tripura land na wo cini dopa khangani bagai cini haro kitindaran bagai cini greater Tripura land na wo jung kuno jati gusini birodhe andolon chaya o hawa kusung kusung jung cini raja sokai pheka kusung kusung o hawa cini tiap doparo tongoi khangani ranai moni bagai jung coba kayo moni bagai takuk bukuk jung cini kai saro naharmo jung cini bubaka cini jung no rohka obiji sarkar no bo cini dofani borokya hai paro cini dofa khangani bagai bo cini bubaka ni coba no korja cini dofa khangani bagai bo cini dofani borokya kono bollo koroi jung bai basa coba kaja bubakra jero humano jung budri woi supply khai tela murawo cini 15,000 putar tongo bo kom likha cini general putar 5 থেকে 6,000 bo tumi phailai jung 10,000 khai 10,000 khai woi obiji sarkar no jung supply khai ki sanai takuk tei bukuk chong norong rongditya borbora nasigoi chobata khai rongditya borbaya obongkha cini bubakra jung jotono kebo tikundia kebo khajania jung jotono khabaksa palbaksa kai jung coba ma khainai boni bagai takuk tei bukuk chong al kebang kok saya khainai 16 tarikh cini obiji sarkar no bubakrani candidate cini Tripura makhani candidate no both dioi jung apply khainai bolo tini bumai kan sama khainai boni bagai cini je khainai joto takuk tei bukuk chong ang belai theno ani khapang ni hamdak mung ya paro belai theno jobani chibai maya paro amni thai sing ha te joban sangan bagai sing joba khai dongo je bubakra singno ram sanya singno ri sanya singno thancha siparo বারবার স্বাধীনতা নিয়ে আন্দোলন খাইপ্রো নেতাজি সুভাষ চন্দ্র থামসা তোমরা আমাকে রক্ত দাও আমি তোমাদেরকে স্বাধীনতা এনে দেব hai saw kintu bubakra tamsa bubakra saw norok khanchauni Tripura saro khanchauni 70-75 বছর jung susam khai khaikan bani jing bonchito bani o adhikar no Tripura saro bidan bagai norok khanchara bo norok khanchauni ni bubakra saw norok ram khancha ni saro boni bagai akuk tai bukuk sona ko obor kobugo haidi jung jotono pal baksa yakni baksa kha baksa kai hamjak lai mane bising tei cini bubakrani emanglo greater Tripura land chobonar bagai jung coba khalai ni haile 16 tarikh no cini candidate obiji sarkar no both limit apply khaiben kobogai ani kokni saoron paika